Haino hai kaisa samung chaya wngwi sok palaijak kha. Kisani bagwi samung chaliya. Hingke tabuk haino hai kiphilwi ma phaikha. Oboni bagwi tini samung chana tongmani chaliya. Hai jotono no phung kaham, tini hingke 27 tarik ani last doctor bai review. Aboni bagwi ang uansukha tini video khlai se mano last paithak ani treatment. Hingke tabuk joto thangnani bagwi ready wngjak, tukui musui mwkhang khorang suwi mai to chaliya, hingke dress up khaina kha. Hingke tini doctor bai kok salainai paithak, tamo wngkha wngya joto report tini mannai, aboni bagwi time tongo 11:30, tabuk 8ta hai baji tongo, hingke dakti dodro thangwi aro token number nanani nango, hingke token number pha phat naya hingke belai hakchal wng thango, 3ta 4ta baji thango, aboni bagwi tini hingke advance ready wngna kha. Hingke chwng tabuk thanglai sinai. Light bwthak tong sinai. Fan hingke kisa kom khe kwlangnai. Nogo ulo satungni hapkha hingke thanda, AC rijak hai wngo. Aboni bagwi. Omo hwnkhe chini hotel room, oro lift bo tongo, siri bo tongo, hwnkhe chwng first floor ni bagwi lift kaliya ta, tamjani pungkha oro. Chwng tabuk thanglainai, obo hwnkhe chini hotel. Norok tumung ulo teibo phai hotel room rok maya hwnkhe oro tongwi mankha. Obo hwnkhe Srikhar Icon Residency. Hwnkhe belai room poriskar oro. Hwnkhe 500, 600 hai nao ta. Hwnkhe kwbangma tongo, 200 jat tongo, 300 jat tongo. Abo hwnkhe hamya ta. Tongwi aram nangya, burwa rok jatre rok kwbangma dam to kom. Hai phano aram nangya. Toilet rok alada, amtwi khoroksa attach khe. Omo hai khe hwnkhe norok adjust khai mankhe to tong mano. Kono kok kwrwi. Jani ja abo budget ni upor o tongo. Hwnkhe tabuk 8ta baji tongo, chwng thanglainai kwrwk kwrwk. Chini main campus norokno kisa tour khlai phunuknai hospital. Hwnkhe kwbangma chini borok rok tongo. Hospital Vellore rogo phaina hwnkhe saimaya. Abo hai kwbangma chwng bo agi saimaya. Aboni bagwi kisa hospital tour. Bo jaga ticket nanai tamo khainai joto OPD rok norokno kisa phunugwi rinani hinwi uansukha. Ulo jate samung bo nangna twi ta. Hwnkhe chwng tabuk thanglainai norok nai tongkha. Obo hwnkhe third gate. Orono gari ma kao, bus gari. Oro bus kaui tei kaisa Ranipet bongni branch tongo, ah jaga ma thango ta, hwnkhe orono gari ma kanai. Hwnkhe ang norokno main je gate ni simi phunuk siwano. Puila phaikhe bo jaga hapnai, main gate twi habwi bo jaga ticket khlainai, bo jaga appointment nanai. Hwnkhe OPD rok norokno kisa phunuk anw. Aboni bagwi bwskang twi norokno phunuk siwano. Hwnkhe obo hwnkhe joto main building, hospital area belai kotor, belai building kotor kotor, belai campus kotor ta, hospital belai kotor. Aboni bagwi chwng onek somoi kiri laio thangnani phainani. Vellore hwnwi mung khnakha hwnkhe chwng kiri lai thango. Hai phano kirinani mungsa kwrwi phaikha hwnkhe bebakno abo line wngwi thango ta. Aboni bagwi mungsa kirinani kwrwi. Ang tabuk twrwk twrwk thangwi main gate tei habwi norokno phunukgo. Tabuk ang hwnkhe CMC ni main gate o phai sok paikha. Obono main gate CMC ni. Oro tinta gate tongo, ekta, aro tei kaisa duita, hwnkhe bus kamani, amo bai hwnkhe tinta gate tongo. Hwnkhe ang tabuk bisingo habwi norokno phunukgana bo jaga chwng appointment nanai. hwnkhe main gate CMC ni. Oro hapkha hwnkhe no kaisa church tongo, belai naithok. Oro chwng habwi hwnkhe prayer rok khlai mano, hwnkhe belai khakchangma mano tei belai tongthokma mano. Yango tongo canteen. Oro phung ai khe hwnkhe no emon jam wngwi thango gari gura tei patient belai borok kwbang. Asia ni namkora hospital, Vellore CMC hwnkhe amo hai khe. Tei oro phaikhe norok nugwi mankha na oro puila registration center obono, obo hwnkhe silver gate hwno. O silver gate. Iko oro norok nuk mankha na line line oro puila registration, Aadhaar kaisa riwi registration khlai nai mano. Aboni ulo oro habwi silver gate bisingo habwi oro appointment ni bagwi token number nawi token number ri rohoro ta. Hwnkhe oro no appointment number bo, hwnkhe oro no appointment bo rwjago. Ayang tei kisa bisingo hapkhai oro puila token number nakhai ayang bisingo hapkhai appointment ri rio ta. Hwnkhe oro appointment nanani duita types tongo, kaisa general tei kaisa hwnkhe private. Private o hwnkhe chini, private o hwnkhe seniors doctor rok tongo, hwnkhe tei kisa dam hwnkhe general hwnkhe teisa dam kom, abo hai ta hwnkhe norok bobo hai nana muchung norokni mane mote nai mano ta. General hwnkhe 840 taka nakha ano ang appointment namani, hwnkhe general o bo ang naijakha aro hwnkhe 360 taka abo hai nao ta. Hwnkhe phelaima hwnkhe abono general o hwnkhe doctor senior kwrwi, private o hwnkhe ba senior doctor tongo ta, experience doctor tongo ta aboni bagwi. Hwnkhe abono silver gate norok naina di kaham khe, tumungno kebo phainani muchungkha hwnkhe ta siya wng tongkhai. Hwnkhe ang bo agi abo haino chini borok rokni kaisa phano video kwrwi. Kebo oro chwng video khai paiya kho, vlog rok se, CMC ni vlog hospital ni kebo vlog rok khainai kwrwi kho. Aboni bagwi ang chini borok rok kisale nangthon hwnwi, samungo nangthon hwnwi video khai tlang sini hwnwi se. Hwnkhe norok oro nugwi mankha na line bachalaijak obono ta. Hwnkhe oro appointment mankha hwnkhe ba norok 2 din ba kunu phuru salsa baino man thango, kunu aswk le ya. Hwnkhe online bo nai mano, kaisa bongni CMC ni apps tongo, aro thangwi online bo chwng nai mano tei Google o thangwi bo chwng CMC website search khlai chwng appointment online bo book khlai mano ta. Hwnkhe oro tongo OPD building, chwng appointment nakha hwnkhe bo jaga naijak nai general hwnkhe. Oboni tei kisa thangkaino OPD building malaio. Obo, obo, obo. Obo hwnkhaino OPD building, uko yang line line bachalaijak yang twino habo ta. OPD building. Hwnkhe oro general hwnkhe ma naijago. Hwnkhe ang oro naijakha puila o. OPD o no naijago. Hwnkhe yang bisingni campus norokno kisa phunukgana. Ultrasound rok khaima rok, X-ray khaima rok yang mamang bisingo. Hwnkhe naidi tabuk 8ta baji tongo, abo se borok kwbangma wngwi thangkha. Hwnkhe tini ani last doctor review appointment tongo, abo hwnkhe Ranipet. Tei kaisa bongni branch, abo o main hospital bai tei 8 kilometer, ya khe ba 10 kilometer kha chalo. Iko norok oro nugwi mankha na OPD block. Hwnkhe norokno kisa phunuk kwlangsinani campus rok. Omo hwnkhe emergency. Yang hwnkhe ward rok ta. Oro nugwi mankha na emergency. Yang o kisa himwi norokno phunuk langsina. Tamo khe tini ani last wngwi mano. Tumungno test rok kaham hwnkhe ani tini no paithak sal o hospital o wngsinai. Hwnkhe yango tongo hospital canteen, hospital campus ni bisingo. Ei, abo hai ta yang kwbangma building kotor kotor teibo tongo, teibo swnam tongo, ayang bo aswkno tongo. Hwnkhe hospital campus belai kotor. Belai building kotor kotor yang bo aswkno tongo. Yang hwnkhe wards rok, room kwbangma bising kotor kotor teibo pajak tongo. Yang bo aswkno tongo. Mo ayang thangkha hwnkhe ayang lama, bus thangmani je silver gate paio, yang hwnkhe ayang phatar twi ongkhormani abo paio ta. Hwnkhe ang teisa back khai thangsinai. Hiya bwskangni hwnkhe OPD, norokno phunukmani abono OPD building. Amswk khe patient bango hai siri siri hwnkhe no tei sai lab kwrwi. Hwnkhe oro tei kaisa tumungno treatment khlainani phaikha hwnkhe kaisa norokno plus point ni bagwi sai rwnai. Dakti dakti oro hai advance no entry khlai tonwi mankhai token number dati phat phat mano. Advance kisa ongkhorna nango. Hwnkhe tei kaisa teibo nangkukmani chwng khlai tai hwnkhe phungo mai chaya phaikha hwnkhe belai chao. Mai chawi phaikha hwnkhe kwbangma test rok khlai tokya wng thango. Hwnkhe tumungno nini bohok khali hwnkhe dinano test bebak khlai pai mano. Hwnkhe jora komni bisingo pai mano ta. Hai phano oro motamuti treatment khlaina haikha hwnkhe jora kisa nai phaina nango. 10-15 din, 20 din phano wngwi mano. Amo hai ta hwnkhe ang tini bai 15 din hai wngwi tongkha. Jora kisa kwbang nao ta. Hwnkhe kok kwrwi borok kwbang, patient kwbang. Aboni bagwi jora bisi nao. Hwnkhe abono kisa jora nawi phai mankhe belai chao. Patient kwbangni bagwi se bisi jora nao ta. Hwnkhe chwng tabuk thanglaisinai bus kawi tei kaisa branch Ranipet hwnwi tongo. Silver gate bolo abar bolo. Bus kawi ma thangnai 8 hoite 10 kilometer rok wngmano. Hwnkhe bus bo free se. Thangdi phaidi naijakdi, free of cost, kono uanana kwrwi ta. Hwnkhe tabuk bus kalai thanglaisinai, aro thangwi norokno phunuk simano. Hwnkhe chwng tabuk bus kalai thanglaisinai. Hi aro borok se bangwi tongkha. Borok bangrok bangrok se wng tongkha. हाँ, आगे चले जाओ, लाइन लगाओ, लाइन में चले जाओ। आपका कौन है? लाइन में आई, line. Biyang line nai ang sino le. Line करे। Oro bus kana soro se line ma bus o. Belai o swkang rok khe line bus no swnamya. Tini hwnkhe line bus nani nangwi tongkha. Naidi bwswk bus kana bagwi line se ma rom se. Aswk khe patient kwbang, aswk khe patient sai lab kwrwi. Ekdom hospital, ekdom system bongni obo. Gari kanani, patient naijaknani joto line bai. Hwnkhe kuno chini yang rokni hai kebo uklok bwskang wansa rok hai kuno undiscipline wngya kha. Finally bus o kaphaikha. Yang naidi line bus o lajak ta phano. Bus ni bagwi. Hwnkhe bus start se rikha, bisi liya. Borok pungkha hwnkhe no first thango. Ranipet Campus Hospital. Phai sok bai kha. Phai sokpaikha omono. Oro teibo kwtal building tangmani poriskar ekdom clean. Building belai kotor naithok naithok kwtal tangmani bagwi. Borok bang tongkha. Tini teibo borok kwbang tamjani wngkha. Tini teibo swkangno borok bangkha. Kisa noita rogo hai masa asa borok kwrwi. Tini hinkhe belai kwplai. Ei, chwng ongkhorlai sinai. Paithago wngkha. Hinkhe chwng phai sokpaikha Ranipet campus, hinkhe naidi bwswk naithok oro building kwtal tangmani. Belai naithok khe sajokjak yang gate rok, khum rok joto kai thas khe hospital hai aswngwi tongo sajokjak. Kaisa hotel hai rok wng tongo. Belai naithok khe sajokjak. Hinkhe chwng phai sokpaikha naidi campus naithokmani Ranipet. Ekdom clean poriskar. Hinkhe oro hai khe se tamjani rok sok hamano hai wngwi thango. Aswk khe poriskar. Building kotor kotor. Tei se kwtal tangmani hinkhe ba belai naithogwi tongo hai se. Kaisa hotel hai rok simi tongo, building rok nai nai khe. Belai maintain khe choli lai o poriskar. Hinkhe campus rok yang rok nai nai. Pura sajokjak hotel hai nungwi tongo. Ekdom poriskar khe. Hinkhe norok ani bagwi kisa suri di, tini no ani last review appointment. 11:30 o, hinkhe tabuk 9ta baji tongkha. Hinkhe token number manya kho, kaisa no try khainai, teisa tongkhai, teisa try khainai. Hinkhe naijaknai. Abono koinai norok ani bagwi kisa suri jadi, jate kaham report phaina twi, tamkhe tini ani final report sai mansinai tamo wngya. Aboni bagwi belai uanajak ang bo tamjani phaima. Haiphano kok kwrwi Ishwar tong bwla hai abo. Kaham no mano hinwi poito tongo. Hinkhe tabuk bohok sama ba se saliya hai. Kisa komi ma hai. Miya di borok kisa saka. Adha ghonta kisa saka na. Hinkhe abo ang record khe narwkha. Hinkhe tini doctor no sanai. Hinkhe tini bo bai kaham khe kok salai, tamo khaina nang nangya. Joto kok salai se. Nasingmang, nasingmang. 11:30 tamna naikha. Hinkhe tabuk token number nasinai thango. Belai sele suka aro nasingmang, nasingmang. Hinkhe tabuk thanglai se. Token number nongkhorkha 21 number, 21, 11A. Serial number, sir? 21. Hinkhe oro patient ID, bumung, abo hai ta clinic nephrology, Ranipet, Doctor Jai Prakash, abo hai ta. Block number A. Hinkhe chwng tabuk thanglai sinai bisingo. Yang tei thangna mansi de. Hinkhe chwng thangnai. Room to tei naitukna nangya, bwskango thangmani abono. Bisingo sokpaikha motom. Pura room flavor rijak. Block A, OPD entry. Just sitwi saka o kai thunai. First floor. Soto gana. Zoology department o phai sokpaikha. Hingke bisingo habwi naigwna ta. Bwswk number choli tong. Oh my God, bwswk number choli tong naigwna. Ani P21 11A, P7 se thangkho. Oh ma, tei ma nasingnai. 5ta baji mano. 7:21 onek tongkho. Onek time nanai. Oh ma. Patient emon bango tini teibo swkang teisa kom wngna tini belai bangkha. Birat khe bangkha tini. Haino hai kaisa samung chaya wngwi sokpalaijak kha. Kisa ni bagwi samung chaliya. Hingke tabuk haino hai kiphilwi ma phaikha. Tangwi chaliya norokno sao na. Yande hade. Oboni bagwi tini samung chana tongmani chaliya. Hingke aswk khatang khajak khe nogo thangnani. Tini bebak doctor last review pai thangna hinwi tongmani. Belai khe tamjani hai wngkha. Emni kaisa miss wng thangkha, aboni bagwi se. Hingke doctor urine test, 24 hour urine test rwmani. Hingke a dino ang bo joto payment rok khlaino paikha, hingke receipt copy rok nakha. Hai phano ani da korokha, miss wngkha, yapharjakliya. Hingke yapharwi bo kaisa receipt copy yapharwi borok teisa back khai rima hai ma tongo. Hingke borok phelaikha saimanliya. Hingke tini doctor naijakna thangba urine test 24 hour ni kwrwi. Hingke aboni bagwi tini haino hai cancel khlaiwi teisa appointment 1 tarik ni bagwi ma naharkha ta, hingke swtwi test tini 4ta ni simi collection ma khaisinai khwna 4ta jora, hingke 24 ghonta kanai, hingke khwna teisa joma riwi taini dino se teisa doctor bai review ma khaisinai, amo hai wngwi thangkha ta. Hingke korokha tei tamo khainai ba, tei salsa salnai abo hai khe ma nasingjak sinai. Kok kwrwi je wngmani kaham ni bagwi no wngo, tei tamo khainai ba. Hingke tei baki je o swkang test rok khaimani hingke abo joto normal no, kuno aswk major kwrwi. Tumungno omo swtwi test khai mungsa swk manjakha hingke se ani kidney ni biopsy test ma khainai hinwi doctor sao. Hingke abono belai uanajak swtwi tabuk 24 ghonta ni swtwi o da teisa mungsa swk manjakno. Abono doctor sanani muchungo norok kisa ani bagwi surijabaidi o swtwi 24 ghonta ni oro bo mungsa phano ta manjakthun, norok kisa ani bagwi surijabaidi jate normal wngwi kaham kwrwng nogo phirogwi thang manani. Ani treatment pai hingke bithi bwrai chamani bisingtwi phano hamthun. Amo hai khe hingke norokno haino hai koyo, norok ani bagwi kisa surijabai. Belai hambai video nai tongmani bagwi, next video o haino hai malai sinai.